is mankind that you make so much of them, that you give them so much attention, that you examine them every morning and test them every moment. Sa mia mawhaiau a tō uma, e o au, se a ea le kanaka, e te whaasiri ai o ia, mai e manatu mai ai a te ia, mai e asiasi mai a te ia iaso, ma ta ea uma, ma tō toko mai pēa lava i a te ia. Lea tuae, e whaapei o na nau le aila i mai take, e whaapea le nau o loko nanga i a te oe. Ua fia inu loko nanga i lea tua, o lea tua soifua. Amu ia le nuku ua tua i lea riki, o le nuku ua filfilia e ia e whai mona lava tofu, te talo mo lea nau. Mamaru mai alo mātou atu wae, ta māre alo manenga sa. O le si la fia mai o mātou tangata lilo, au mātou tāpo iatu i lau o fio. Mātou wala watu le mi ngāo te tau wai. Te ia e sila alofa mai a, le tāpo ina lau whana. Lawe ai mai o mātou loto, a toa aila mātou wola tari tonu. Ina ia whai aile nei tāpo ina i lau o fio i le tonu, ma le whamaoni. Mana mamaya dia tuai e ala i lo ngana paia. E tau tau rua le sauninga nei. Na ia whai lea ma bi inga tu mau e whapa mau o lao fio. O mātou wala au ma le ngana mau lao. Wala atu le swapa manu malo Iesu Keristo lo mātou aliki le whaola. Amen. Tātou bi atu le tua e te kese mo saramia e o kese vai o loa. Amen.
whawhai nai oe. O le atua o te mā, o le atua o le alo, o le atua o le anganga paia. I le whasanga e la o mātou mata i wonga e o mai ai o mātou tutotuani. O le mātou tutotuani mai le livea. O le na whaia le rangi a toa ma le rangi. Ina watu e tatala ia whai totoa o le wonga e paia. Ai si o mātou tumua tusa mai mātou o le au whatuotua ia te oe le tua. Se o mātou mai e rangaina le nganga o le whaatai o le miringa o le whaatunu i lau. O mātou o mai se whata atu le whata whaitauranga o lau pio i lau ia te oe le tua o mātou o mātou. O mātou o mai ara mo mātou ngau ngau, mātou o mai mo mātou tipa. Mātou o mai mare a ngāma ni rea ia se mea. Ai mātou se whaalamo lako i ang to e le tua. Te o e lako le tua e mātou te mawhai ai le tua. Le tua lo mātou ka mā. O e sila le mātou mātanga i te meita e au. Wa mai o lupe sa bau sese. A o le nei o kui whatasi mātou o le whanau o le tua. Ina o mātou maranga mai le nai tū. Nisi o fuafuanga, whanau. Ia o tali mau atu po i le nei tū o le tō mine. Mātou mau ai se mātanga pia fia o ni oli per māta moki. A wā o loa loko o mawhai o whaatini ma whaata mupai o mātou whaatini. Le alalale o mātou whaatini o no ma mātou whaatini au le nei tai au le tua. Se mo ngā lo kule, whaata o i lau whaasoa. Wa lema pai o e kula o ina ai ma. Awa o au e mapara me o tele. O le la au whapaolo ina ai ma tō me rita e au. Lea o pai o mātou whakasanga i ai lau no mātou i luma o nuku ai leo o tuori. O mātou tau mai. E whakaru whakatai me tuoro mātou tawā. O loko nuia lau te anenga ma tākua me no whaara. Ai ne ngaka i rea, walau i kāre sia i le teksi kono wa le lau. Wa ia le au whai ngā ruenga, ka māma ki nā, le o rawa i nei a mātou whana. Le kua o mātou ka mātou whawhitai tere i roa ropa ma roa a le. Mātou tau mai, mātou whenua i le te fia, o le oni e bi i ai o e le kua o mātou ka mā. Mātou te whawhitai le ola. Mātou te whawhitai o marosi. Wa o tere manana rau o mea sa mātou i ai. Ai mātou ki tari tonu le le ie sa le whai o pie. Sa iai le mātui ma le mākao. Tua wala mātua o nua o le ai le le ie. Ina wa e whātasi ma e te kui le soi kua o le mātou o. Leo o whai o le mātou whapene ai i le tai. Po i lore ki inga. Po i le whakatai a te oi. Wai o mea na te lau le di inga e poki a te oe le tūro mātou. Nala fia o le nei tai au i o mātou whenua. Nau au whai ngā ruenga ma te whai o le nei tū o le tūrini. Le li e, e se mea i ngā le nei lo uso, ai te rofo whatasi. Le o mātou bau ai le nei mātanga i le nei tai au. O le di inga e poki a te oe le tūro mātou. Mātou te whakidai o le tere ma le anua i o rofa o roa mai rei. E lewa whaia a mātou upu ma mātou tala o le whakidai. E re lino i le ranu i a mātou upu a neri. Nau o se mea o i longa e o e whakitonga. E mātou a nganga whakidai i le nita e. O wia la o kāri si o le mai o le ora. O wia ta maia, o wia te nai o la o kāri si a mātou na mutua i e tu o le ngāruero. Whaktai tere le, ngatai rea o nei whanau. Mātou tau mai fwoi o mātou mātua whanau. Nisi o mātou whanau, mai atu puranga tala volu mātou whanau. E ni io le nganga le o whaktai, le fwoi atu i atu koe, o asa e te kui, ma e marukia le soi kua o mātou. Le kua o mātou ta mātou. O e lavo le whatonu, o e le whainoa, o e te wha, ma nino ina me oma. E ai laso mātou ngā rosi, e ai so mātou biloa.
ai mātou e lapu aku e a te o whaatai, whaatai tere le kua lo mātou te wā, i roka roka, karo wāna le le. Mātou whaatai le le te au, ona wau mea roka kua e se kua no mātou ora. O rola wāna pa ia, le mātou piso swati dea, whaatino, whaasino, whaairoa lea mātou teini. Nauna le muai o mātou ora, Emi mātou te whaau ngāti ai na whanenefu na mātou whaai ki ate oe. A oroa ngāma whaia leo na mātou te so swari siri. Whaai roa ia mātou. A orau kusi whaia po. A e poa i tōru o mātou whale o mātou whale sia o mātou ai. Te mātou whautau, ma māra ma rama le ke tāla o lau whio i te renga kuai. Leo rama ai o te renga. Aole tau langa na e sāu ia e li i. Te oro lava au medio Jesu ke riso. Te tō whawha tupu. Na tau ia le whawa le rangi mare la rangi. Le li i. Le o mātou maua ai. Sako tōma le riso. Na mā. Mātou ke le wha leo. Mātou ke le wha ai roa. Au e si la pia le mātou i ponga i le nena. Te i ponga ai parapala e te lea. O ngai tu ngā. O mātou ar whanau o sara le ni. Mātou te whiu ai tau sa ili te vai paranoa e tonu mo sa o ai sa mātou whamoe. Le kuaro mātou ka mā. O nā o rāo o e ati lau sina whanga i mātou ka. O a tere o teini o mātou kuri ai ne ni. Tere o teini o whaka nefu ai na mātou wa ai na mātou o ngama. Ke o whaka e ta e ronga o mātou lima mātou tau tua i ate oe. O mātou le whaia o mātou whakamaoni. Le tua o mātou ka mā. Le ala o mātou o mai le nei tai au. Le roto whakamau alano. Mātou te ifo ma punarou. Whaai no atu i ate oe. Ma whaka atu i lau whio. I o mātou se i ponga i le konu ma le sa. Tēne o teimi le ki. Wa whaia lama le mea mātou ke roto i ate. Whakamalia i nai o mātou na nao. Mātou ki ute ma whaipana e tofi, na mātou wona na ofo wona whi aumara manuema. Mātou ki le whakamaoni le. Mātou whapele o mātou na wona, na wa mātou le manatu lama e ane oi wa mātou le aina o kio ki mana pitu siri au na kōsa. Wa mātou whaau aino ma manu moro si e seneri e, wa e si la pia o mātou tangata le tonu ma le sa. Mātou sa idiro mātou poto, waro mātou iroa. Awa mātou le sili, ma wā au i ati o e te whaai roa mai. E ana leo mātou o mai le kie, ma le roto whanau nau, le roto whamau lalo i le rintai au. Whamau le tonga lau whanau. Mātou ke te tonu ale i na ui māngalo le oma. Ino wa e ma liu i lumo o sa tau, na konini lo toto. Sau sa wina ai i mātou na e iwai, ma maua ta ani o moe no koe tu manu maroa. Ora mātou manu maroa yati na wala. Ora mātou whaka e se klare ane tuai, na lia mai au mātou goko whaka nano rapa e. Ora ula wā pio na e ke tanai. E lama se mea mātou ke mana oe. E mātou tutu. E tala mai rea se mātou tau konou, ona e whaka. Mātou iai le reitai au, mana mātou maputaka, mana le tūo o te. Mātou le tālo le liki. Ia te whakmanuia i le sunga, i le whelaina, mana whalitua, mana whakia o le kāi sia, mana whakaka. Le mātou maputaka e seasea, au e sauria i le reitai au. E iairo ki le mūti, e iairo ama le na mātou maputaka. Mātou tālo e whakmanuia hoi, iau mai ki a kono, o le māputanga ki kāo, tūpulanga te rau, ai me maka i leo la o whai pēti. Ia iai la whakmanuia sa ili ngā hoa, a ea la wā, e tau tuaina o la whi almara ngāi. Ui e la ukare si o le orko, ia tupu maona ni a nganga se teri, e tau tuaina la whi almara ngāi. Mātou iai ni reita ea mātou mātua, ngata i leo le mamaru la whai mamarano la whai maranga mai. Le tuai se teimi a mātou ta riu, ia iai no ki le kuki a te reo ina i mātou, i
nunga wala i le whamenuia i a maua lo mātou malosi. Ia i la tau o se ngai o mātou pasi. Ia maua le while mui nunga wala. I le whakasi mai o lo na mātou le tua lo mātou. Le te iaso mo na whanga le li. Ia alu ma mana la whakasi. Ia alu kua ruruina. Lea whatu whaitau langa ma lea whatu whaitau langa. Lea tua lo mātou tau mātou oe e tonu ma sa o ai mea uma mātou. Ia lea tua lo mātou. Whakatu wia le mātou mātou tanga i lea. Tēnei a mātou tau mātou. I o mai o mātou. Mātou ona mo mātou manatua. Niso ta māma tinaura o tāre sia. Lo whakakoria i rātou i maonta whakasakasa. E le whai kokie. Ia whamaro roi o rātou. Nisi poi o mātou ai na roto o tonu o whare tupui. O me e te hoki ai o mātou o ranga. Ia māma o ranga alini matamata. Malo e malo. Ia fuitu ai le whani o tonu o re nei soi fuama. Sanga ia te whaia oe malo o ngā. Whanau o tonu vai ngā au le malo o rātou o rana ofo. O rātou balawina. Le tua ia tarita oe mo kui lau mo kui rātou kui tua manona. Ia maua si teimi mātou teima a me mi ina e toki lava ia te koe le tua mātou. Via mai le mātou mātou. Teimi koe a tala la kusumaya. Ia mātou whaitau o mātou whamolongo. Mātou whamolongo whaitau na le liko. La koe la se upo la teina ai mātou e suga e whengaina por teita. I alu a te mana na upo e le. Aofi o fie. Ina galo o mātou roto le tua o mātou. O mātou talo ia le li. Whakasei ma te talo lilo la wata kanta roa i o tuina. E whaia di airo ina galo a ele o mātou roto. Ora o Jesu ke riso o mātou o ligi o mātou whaora o mātou. Ore no kala awa tuaine. Amen. Amen.
understanding your worth through God's eyes. Understanding your worth through God's eyes. Let's take a moment to explore something that matters. Your worth. You see, God values each of us. Imagine being so important that the creator of the universe gives you his undivided attention. You and I are valued beyond measure. Remember that even when you feel overlooked or insignificant, God thinks, and God knows you're worthless. God isn't just casually glancing your way. He's engaging with you intentionally. Each day he examines and knows you. This isn't to catch you doing something wrong, but to lovingly guide you. This can empower you to face each day confidently, knowing that you're not alone. For sure, life is full of challenges. Sometimes you feel like a constant testing. But remember, this moment you feel tested or growth opportunities. God's attention in this test is like a coach who sees great potential in you and pushes you to be your best. Even as Job wrestles with his challenges, he acknowledged the attention and care God gives to humanity. Mawalunga ia, ulifaya hale atua ili tanaka. Le pale aliki, olanga fuafa. Le feao mafa mamangu ele atua le tanaka. Te fautala. Ile tanaka whakaumaa ua sila arufa mai ai atua. Ukumonia mohia ele tanaka le marosi o le atua e olai. A tingā le olo tanaka. E tingā whoki le atua. E noko le atua. A o tingā le tanaka. O ia o le ola, nā te au mai mālu I puema. Ia soi fua manuia le tanaka na ia whaia. Le raro rami le nei. E lei doa noko file e mu. E ngā o ioi ale fili. Ia aua nei toka mahalile. Le tanaka na whaia e le. Le ala fia leo le raro rami e whaia se se. Ia na sala ai le tanaka. E le au mai e le atua me le anga. E le masangi le atua mena. Masangi le nā le laro rami. E o na tau wha lea. E le au me lea le atua tulo. E pei o tanaka e ola tau la marama. Sa o le iai. E le ai se tanaka. E sao mai ne lea. E mui arina. Ona e manuia. O ngā kua le ana whaia oe whaia. A whiti. Peta māsani la ia tia polo si oe. Ia ma whaparasa. E siki a ki maha ma koe whaparasa. E umai ko oe nā koro chopa. The story we read
veins of success. But real life is not waiting for someone to tell you and expects the world to evolve around your expectations. Real life is life that stumbles through the agony of trying to make ends meet. It is life that sees the fading away of hope, but continues, constantly continues to believe in God that you will make it through. God has never offended us. Oh yes, many times we have offended God. We left him, but he continues to be faithful in our lives. He continues to be involved in our efforts, for he is the source of life. O tīnā ia na opo ia yoku, na lomo ai foki le tua. Na mamawhai le tua tīnā o yoku, le kawiwi ma le oku. Le au na lale ka sili sili, I lona lotu, ai se a o tupu e nintea. Ai se a o tīnā ina ai. Pe whake e le whai tupu e waru le na whai tau ina. Na e whai atu. Na e whai atu. Ai ko e whasioti ia te. O te tau rea ia te ia, tīnā o opo ia te ia. A o ia ta ngata a mio le lei. Ioku me. E tanaka ua sakola na mio. E fō lima me. E lei tani a ina e ioku ti ngāna oko ia te ia. Ai se awa. Kwa re whai mai o maia. O ia tangata mio tonu. Tangata mio te lei. Ele ona mere lei e whai, ele te tawana ma tui whapea ni ma tiama, I lona oro. Manaku asto I no yokua, e free for all. Mai whawhita auli o le oro. La mona ia na oro ia yoku le tangata u whamati maina, le oro. Ma le sea mea umasa ia te ia. Ai ta tia ia le stelo su su re marata mai. I whakatau e tusi lea yoku. Ale mātai ia. Mātai ia. Tu arunga le, tu stala. I lona whaea ina o yoku. Malana ami o tohu. Wai me le ai se tasi e tusa mo yoku. Le au na wasao ma le leila na amio. Ale tusi tala. Wana whai loa mai a le vai o yoku. Le au na amio le leia le atua. O lona mi. O le ale amio tonu o tana. E iai o na vai. Ka wisa mo e koto atu tau tai e se se a le atu ia. Tu se awa tu stala yoku. E le kua ina sa yoku. O le fina nalo le atua. E le kua ina le sa oloto. O le fina nalo le atua. I le tarata. We humans does not dictate God's ways. We don't tell God, I would like to get this and that in this time. No. No way. Ele pule tanaka. Tawa manga le atua, pule ale atua. E pule ale atua. Ora me moni leolo. E a fia so tanaka I le tu. E te amio le lei, te le ai. E o aia, te o eti ngā leo. I le fuaina I le amio le rei e yoku, le amio tonu o le atua. O le whaitaria le nā le atua. Esi le nā ata manino, o whaata ata mai e pātala. O le ese e sengo le poto o le atua. Divine wisdom.
Ma le ilo masani conventional wisdom o le tanaka. E le whakatauina, tau manga le tua, I se poto masani o le tanaka. Te mea le nana seyo, te mea le nana seyo, ua fua I lona masani le tua. O le tua e, sa o ina tangata me tonu e pei o ila. Ai a ko ina tufu whale tonu I le tanaka. O na whesimi ia mea o le ane o tonu o le tua. Pai a yoku le tanaka lei mamatau le atua. A le mo masai le atua. Na fiwa yoku e finau le atua. Na o aina kawana wina le atua. O manako ia oti. O lera waa o onu. Masias I le mata nā pala tui ona tinga Io kole tofi le ua tofi le ua wina Ua eba o mafitia le ona Le mea ngano iai Na whaia ia e le ua Na whaia ia e le tua e whai ma whātai I tanaka o le ara. Ia ola o sa. Ia ola o sa I le tanaka. Te le whalangolango ia toe lawa. E te sa ili I le atua. O le ara le maualuma o lau filosofia. Ma le tele au mea. Le mawhaiona le liu whaina māsaki a le atua. Whamoe moe o yo. I le tele o na mea marana ami o tonu. Na manatu wai e liule tō whalo roto a le atua. Ma ngā solonga māsaki o le ora. Le afuanga le nā risaki a yoku I le atua. Whamau a le sila le atua I mea le lei na ia whaia. Au wina masani fula I o tanaka, da te maia pe I reo nasa. E toe te au ngā wena na whai. E whamalau ma tau mea le lei na whai. E pāse se e whamaro. Moni ae ne ai asa takata soi kua. E sao mai kua ngā ora. E pei o na manatu ai o. Te langa le nei eo whakasi a me lei, ma mea whainata, ma mea rea. E te iso e tau whaasena. E nunungi e whalu whai ai whaasena, ngā pei o langa tato te o lai. A le whakaisa moa, e mo moe ama manu e le wha. Ai sau mama e atia. Te langa e whale ane mo tenga. Wai la langa whakasi a me whini ma leora. E te ani o le lei pere ai, e I te apa whenako a oe, e le whini o le oranga le vi. A fumi le whini e whakotolo ma, whakinga ina. E te ana kui mai, o makua le ana. E le ma whai o na au, o tasi. Nā e oe. Oe aia, au. O le tue fuma pārpala, tā te wha moe I le atua e online. E ese awhai ngā le atua, lelo pei e rea mā lama I tanaka. E whiu tanaka e pasena. E pei koe a mata o. Nā hoka ki tā o le nā runga e pai o leoa. Tā mata mai ko I iri. E te na Fasi mo maku o le. We started from here, now we're here. Before this whole journey,
ele me whawhiawhia. E whai fo le lume o Las Vegas e Sin City. Ale o kumo. Na whaange ele kua i lo kona. Le mea ono o na whili sau mo ai le whili. Na mara au wina ai. Na o mo tina o na lume i mai. Me me ia ufa, pea sisi e lo ia ia tu pai o i Vegas. O fia ko ia tu e mai pai Vegas. E pei fo ia i nei le Wood LA. I le tele o whawhita au, tato wola. Tele a ma sala e tato pe wa ai ai kera. E so i fua fo ia tu i nei tu. I to tonu o le pai o le oma, le lao mua nei. E pei ana so i fua yo, so i fua mai. Anu kata tia rau mahamarau. O le usitaki. Le foi o malo. Ai mataku le. Le o tato ke nei le nei aso mi I ai e fua. Therefore, I challenge and invite all of you to a deeper relationship with God. Build a relationship with Him. He's interested in every detail of your life and life. Engage with Him through prayers, meditations, reflections, seek His presence daily. As you build this relationship, you will discover more about who you are and your purpose in life. Let this day fill you with hope. Whatever your struggle is, God's attention reminds you that He's invested in your journey. Lean on Him for strength and guidance. God's attentive, care, and purposeful interactions with us are signs of your worth. But we have to long for Him. We have to seek and keep on seeking Him in order for us to fully understand our purpose. Embrace this truth and let it shape your identity and purpose as you navigate life today and tomorrow. Just notice you are important. You're loved, and with God, you've got a great and bright future ahead. All the time. All the time. God is good.
pa ia Samoa, pa ia le Kalesia, pa ia patala le lei. Ora atau ia kiriso Yesu o mamanu. Pai o leola, su o tu matu i ngā ruenga. Le nā no ara ta ia ki ora le te kono bisa le kua. Kai nāne le fonga foi le Kalesia. Yole, yole ki a kono te ka. O lo fai ka wina foi la usina. Se yo o la ki ma ane tino ta. Ai ni fai ya ele a rama le lo ki le tua. O la na pure ta su tua. Ka au si esse le la o le lo ta ku ma te sa. God is still speaking. People, He's speaking to us today. Every day of your life. The problem is, we don't want to listen because we don't want to listen because it doesn't line with our plan. God is still speaking.
tamalosi o na. O le tau fia o tali puni ai pa o loe. O le whaoloro maalu o tato uma. O le tupa ai mai. God already claimed victory for us. Let him in at your elbow. He won the battle for us. All that we do is just fall. We're to be released on the circumstances, trials, and tribulations. And so, Lord, thank you for doing because you're still in the aroma of newness. Forward event, like adore it, matua, and yes, to die out. They're feeding them up to my yuma. Oh, when they come inside, oh, for they because God is speaking. But the light may be there to Yahshua, they yuma. I'm not going to go to the Samoa, we don't go to
Ya. Dulayan kaya mo magpapalo dito pa iyo. Kaya mo pa iyo ang siya. Sulo kapulayo. Sa sono ko. Papel pa mo sulo yawa. O pa ko, sulo malo. Ya. Nasa pa iyo ang siya. Não posso o piso. Esse é o Eucaristia. Eu não dei qualquer coisa a mão. O está com o trabalho, mas acho que dei para não. Não aqui no caminho de lei, nem caiu na profia. Se ela viemos, o lua é pela outra para a lei. Aí será. Olha lá no vídeo para nós para dia tua agora nem mais para ali a mão para pedir sua com sua toalha o papel não que parecia ter pouco e a filosofia não é só o ato não há muito mais coisa se não há confia nem caiu vai sua toalha para toalha ter pouco filosofia se passa por uma falha não falar assim não foi que cara já estava no lugar já deu um pouco mais para legal não sei foi esclarecer vai logo o vi lá ele pô deu para o moinho não como era o pô sabia pela outra pô aqui saiu e usa o aço colando são os que agora estou falando alguém me acordou. Também sim. Sim. Se provar, aí se o cara não vai sim. Se provar, ela não foi a que acordou o seu coisa,
Hey? Oh. Whoa. Hey. God is good. All the time. God is good. In the tour. Thank you, Mama.
Espera, me cago, eu. Fatalo fatu le sua mama ora le superviso. Ora ya estamos pagando foi que manto para o dia la outra bomba la sta. Você mais lá mais bomba na silência. Mai.
I le o atu o te maa. Ma wai mai o tōkaringa. Ina e wha atu mai ina o tō. Wa o te wapi ake o tō e poto e lei. Aua nei tō ki plās wa i la upu e awa o atu. Wa o nei o le ake rio o te maa. O le pele ko kasi o tina. Ia maua le poto, ia maua le atu mai. Aua nei nalo ia te oe nei mea. Aua po i nei ke i liu ese i upu o lo mutu. Aua e te la kwa i a te ia. O na tau sia leo oe e ia. Ia e alofa i a te ia. O na leo leo ina leo oe e ia. O le poto le mea sini lea. Ia e maua le poto. O mea mo po i te maua. Ia maua mai ai a te mai. Thank you.
na tu foi no fora, ya. O fala e quando roto mamama wa foi essa menina que vai aço. Ya no suma de oferina, ya ta fam, ta fora swafa, o famaro foi o faipa. Mana tu leu o no fora essa tu ya mau, fora. Tu fica fao foi ele, pam, ele fala fora. Usa e foi no capo sa menina louco, ya. E fa penang fa mundial de tua e da suma. Papel foi de no fica quai e tirar na rua. Se a mulherada fala, faz Ai, tá com tudo lá. Tá, meu familiar. Ia tu mawai la o fio le atu o le ola, lau lava mininga. Ai whātu mau i ta pera o mātou whakawha. Ko se au nanga o mātou whakinoa e awana nei whale mua. Mātou se pese, masa whai miinga i la o fio le atua o le ola. Nā mātou whakata. Awa o pealo mātou māwhitanga. Ai nā atu ia o tau umanamia manwhile e muu o le atua le kama. Mai atu mau i o tātou runga papere la ronani atoa le rofa siri ese o Yesu le maola. I le maramawhitanga i le mawai o loura manga o ia mei maso umma e whakapau. Amen. Falou, foi, que aí. Lugar, mulher para os heróis.